Kedamtang arni Langteng English LP School along pherangke atum kahumri dam alam aphuthak langvoi kachepithu. Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Langteng English LP School along pherangke atum kahumri dam ahut rong asor kaningje ke ahok kali pu alamthe puthot pherangke athengno klardak pen nangpachinidunthu. Phaikuni niphai 12 arni pherangke atum nangkahumri ahut abangke National Achievement Survey Program dokok ajoksi school along an damthekthedetlo puta nangpachinidun. Kedamtang arni an abangke school abangke kaiketa duty chedamver lapen nelile dam un-e pusitame hadak president aphansi birta pipo, malom sovet sitame padambomlo puta nangpachinidunthu. Labangso Langteng English LP School along ningkan 14 anbak plengtanglo, bonsita nonpu an sita thang kasiksak avepinlang. Neli bangso school along kevang pen penang an student atum mesen mesen nongnam kevan sitame do-olo. Bonsitame pini arni neliphan lapuson nongno nangkejothap abangke ningduklo puta nangpachinidunthu. Hamren pen Bidyaram Engleng report, Karbi Daily News. Neli pini pherangke amei kephan nangkok lamthe ke lapu henlo. Labangso chiklo kedamtang tarik 13 arni along keklangpon Karbi Anglong KAT News, News Fast Karbi Anglong, pen Karbi Anglong Daily, Karbi Daily News. Karbi Daily Life pu la channel kethom along neliphan pherangke atum pen kepaklangpon lamthe aputhaksi neli lamklar chipi si ning hanglo. Athe neliphan abang laso Matijong achiklo tarik 1 pen class damdepinlang pu laso aputhaksi neliphan akoi niki pon asonsi neli chetheklo. Labangke neli pen ke ahok kali, athe neli akoi tarik, Matijong tarik 1 pen sitame neli class dam. Tarik 2 abang pute ahok neli damde, athe nelitum neliphan NAS pu la National Achievement Survey pusi nelitum aphan, neliphan nang-appoint pondet, amatsi neli bang asor ni abangke van-edetlo, athe nelitum aphan Hamren fishery a-hall alongsi nelitum aphan hadak laso aputhak training nangpipon dokok amatsi neli vangthudet. Lapen tua puthot arni abangke neli vangthu. Lapen kevangverlo, lapen aphi thu tarik 11 abangke neli van-edetlo, athe neli laso la NAS program laso aputhak nelitum aphan laso materials keron abang Dalimbari Model School along an nelitum la materials abang chingthum nangkoklo. Pen tarik 13, sorry, tarik 12 abangke nelitum, neliphan Jirsong High School alongsi labangso National Achievement Survey pu aputhak neliphan nangpetanglo. Lahelo neliphan appointment order ta. Amatsi asor ni pen lason birta chetheklonglo pen abang neli ningduklo. Lasi neli nivet Hamren pen ta Ujan Dongka pen neli dak Langteng an kilometer 40 ansi neli nanghelat bom. Tame neli un an ke bor-ilo, na dak ke school abangke neli nivet kethan abangke, lapen ladak osomar abang ta avepin pusi asor ni akoi pipon. Mos tame dak bang. Neli dak Langteng LP School along managing committee a-president iklo. Lasi kedamtang tarik 13, Matijong achiklo tarik 13 keklangpon Langteng LP School alamthe aputhak, mane class dodepinlang pu alamthe aputhak keklangpon abangke ahok kali. Lasi Matijong tarik 1 pen ke dak Langteng School mane class dopon pangchenglo. Lasi laso pen ke nangli kevang vangbomlo. Lasi hala belek akam hala training dokok pulo, la tarik 2 arni meyong la vangvedetlo. Tame alangli kedamtang tame un an pen ke bor-ilo, ma alangli kedo ke Januka si kedo, lasi heloving, barla chala kangli pen her ahut abang asap sap kasiksak dolo. Amatsi nangli un an pen ke nang bor-ilo. Lapen ke un-an pen alangli dak lo nangthanlo. Klemvoi, alangli seta klemvoilo, lapen corona kebon dokok ahut pen alangli chevangvedetlo, lapen corona kakhuli pen tarik 1 arni pen, November tarik 1 arni pen alangli chevangve pu laso alam abangke nelitum kakor ke neli ke tovar akok alongsi dokok, lasi neli thekdun longver, adap vang ta la school ahem kachepangthai kopine an seta alangli bike pen chevangsi, nokpak anta neli along nanghangponsi alangli hala school ahem pan nangji pu haihui bang osomar atum aphan lokaisi kepan la, lahai ta neli thekdun, lapen ke alangliphan komat tarik 13 arni pune, pine alanglitum la news light atum kevang, lasi halaso kevang ahut alam kachetongdun abangphu komatlo ne, mate abangpi komatlo ne, labang ke neli ta chetongdunde, lake alam asi ahok kedam alam pena. Atheke asomar atum le kachetoidun pu ta kali, thangta kali latum abang. Lahai chetoidunde pensi alanglitum kechinidunji pu abangke alanglitum keningje tap labangke neli ahin pen kipudun ta. Athe alangli penang an ke bor-i alangli ha LP school, ladak Langteng LP school ke ningkan 14 bak dolo alangli. Ene lo nangkethan, alangli bor-ipik, nelitum choro itir ke lahelo nelitum master kemenei pu lasi nelitum thang alangliphan kipuji kali, complain ta kipiji kalilo, alangliphan kachoro lok la nelitum ke. Atheke an aphrang phrang amaster atum ke aningkan ningkan si kevangve. An seta nelitum pu halahai ke lasi kiplunglo, kipulo, transfer ta kipilo, seta non alangliphan abangke transfer alam pu ta nelitum chingvai joklo la. Lasi alangliphan ke habit atok anu kedo a-school along ke alangli penang an nangchepaduklo pusi nelitum ke, nelitum arong asor ma managing arat atum aphan ta pen anta nelitum kachingvaidun, kachingki long ateng ke pusi chethanbom la. Lasi anisi ke